adalah Adele. Nah guys, aku akan mengenalkan bonekaku satu-satu. Jangan lupa di subscribe atau di like. Jangan lupa ya. Sekarang kita akan mengenalkan satu-satu. Ini dia, namanya Nira. Nira ini seperti squishy, tapi ininya sudah kotor. Nah ini dimana seperti squishy juga bisa. Nah yang kedua monyet. Ini monyet dinamakan monkey. Oh iya, monkey kan maksudnya monyet. Ini squishy slow sih. Ini cuma boneka, tapi ini lucu. Nah sekarang lanjut yang nomor 3. Oke, ayo. Ini namanya Papgri. Kalian bisa panggil Papgri atau Papi. Nah ini cuma squishy juga bisa, tapi ini agak besar sih. Nah nomor 4, Hush. Ini bonekaku cantik sekali. Nah ini di kamar. Lanjut. Yang manis. Enam ya. Nah ini boneka kesayanganku. Namanya Rasi. Ini aku nanam kayak durian ini, nasi durian. Sejak kali nasi durian udah seperti orang ngombe ya, tapi sarinya udah hilang. Lanjut, ada 7 atau 7. Yang terakhir ya, anjing. Nah anjing ini bisa dimain kayak squishy. Wow, ini manis. Hai, jangan di subscribe dan like. Jangan lupa ya. Dadah. Jangan lupa di like ya. Terima kasih. Dadah guys. Jika kalian ingin boneka ini semua, datanglah di Jalan Wonosari. Ting Wonosari, jangan lupa. Kalian bisa beli apa sih? Tapi jangan lupa di subscribe dan like. Kalian di like atau di subscribe, kalian akan mendapatkan boneka ini semua. Satu aja. Anjing ini squishy. Dah, jumpa lagi.